สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่โลกของกาชา Impact นะครับไม่ใช่นะครับ Genshin Impact นะครับผมกับผมนะครับกัน Channel นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำเควสของจงลี่กันนะครับก็คือเป็นของกิจกรรมอยู่ไหนนะไม่ใช่สินะครับตัวจงลี่นะครับผมวันนี้เข้ามาใหม่นะแล้วก็จะมีเควสนะครับผมขึ้นตรงนี้นะครับผมบทแห่งดอกเกลือนะครับโอ้โหชื่อก็ไพเราะสุดๆนะครับผมอันนี้ผม AR 45แล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่เลื่อนขั้นแรงผจญภัยนะครับเพราะว่ายังไม่มีเวลาลงดันเนาะก็เลยแบบเดี๋ยวใกล้ๆนะสักเสาร์อาทิตย์เนี้ยนะครับก็ถ้าว่างๆก็เดี๋ยวน่าจะมาเลื่อนขั้นรอแล้วก็เอาไปลงดันทันทีก็น่าจะได้อาร์ติแฟกต์มาไม่ต่ำกว่า100 อันเนาะนะครับเพราะว่าผมดูตรงนี้ก่อนมามีเรซินแบบไว้ลงไปลุ้นกันเยอะมากมายเลยนะครับ38 อันนะครับก็ตีราวๆได้ประมาณเกือบ120 อันเนาะโอเคไปเดี๋ยวไปกันเลยนะครับการจะไปเรือถ้าได้เควสมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราจะไปเรือนะครับก็ให้มาคุยกับคนนี้นะครับชื่อพิงไห่นะครับคนพายเรือนะครับบอกเลยนะครับว่าเราจะไปเรือเพิร์ทนะครับผมไปแล้วเดี๋ยวมันจะวาร์ปไปนะครับมาแล้วไหนคุยกับใครต่อครับจริงๆผมมาแล้วรอบนึงนะแล้วก็คุยกับจงลี่ไปแล้วทีหนึ่งนะครับคือเรื่องของเรื่องก็คือเขาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญโมล่านี่แหละว่าประวัติศาสตร์ของเหรียญโมล่าเนี่ยในโลกของ Genshin Impact เนี่ยนะครับมันมีความเป็นมาอย่างไงซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าคุณจงลี่นั้นเป็นเทพดินนะครับเขาเป็นคนเสกเหรียญโมล่าขึ้นมาก็ลองไปอ่านดูนะครับมันตลกดีนะครับ What I'm about to say is your argument just now exhibited a cuteness of speech and so I have a question for you. Perhaps you will answer differently from other scholars. Do you think that all the gods that the Geo Archon killed were evil? คนนี้นะครับเขามาถามคุณจงลี่นี่แหละเกี่ยวกับความเห็นนะครับเรื่องที่ว่าเทพดินเนี่ยที่เทพอสูรที่เทพดินสังหารนะครับมันเร็วนะ Let's not analyze it in terms of good versus evil. Rex Lapis placed great importance on the integrity of contracts. So any gods he killed certainly must have broken some kind of contract. เขาบอกว่าอสูรนะครับที่เทพดินสังหารเนี่ยนะครับก็เขาผิดสัญญานะครับผมโหดเงี้ยนะสัญญาไม่เป็นสัญญาฆ่าทิ้งเลยBut when I was doing some research, I learned about the legend of the god of salt. The god of salt, Havria, was a very kind god, but she encountered Morax one day in battle. Morax used a rather underhanded... This bit of history is a long story. But you may not like the truth when you hear it. เวลามีอะไรนะครับเราต้องฟังความทั้งสองข้างนะครับ Don't worry, please tell me what you know. This event, I've already searched for answers for a long time. ต่อไปว่าอะไรดีฮะบอกคุณจงลี่ลำบากใจเดี๋ยวหันไปดูนะครับเลื่อนไม่ได้ด้วยนะครับมันซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอฝั่งหนึ่งนะครับเขามองว่าเทพหินเนี่ยไม่ดีนะครับแต่เทพหินก็เป็นคนสังหารคนที่คือเขาละเมิดสัญญาไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ Quite so. Over here, Mr. Zhongli. I've been looking for you. So you're over here all this time. อยู่ฟาตุยก็มานะครับ First of all, I'm not holding a weapon. ไม่มีอาวุธก็ใช่ว่าจะไม่อันต There's ราย no need to overreact now. I'm simply an archaeological researcher from Snezhnaya. I'm not here for trouble. ทางฝั่งฟาตุยก็มีนักโบราณคดีด้วยนะครับ But this time, I registered with the Liyue Ministry of Civil Affairs. I could show you the official documentation if you want to see it.
I will be conducting an archaeological survey here, the results of which will all be shared with the ministry. ฟาตุยตัวนี้นะครับเป็นคนสำรวจนะครับพื้นที่ต่างๆในเมืองหลีนะครับ I heard that Wang Sheng Funeral Parlor had a consultant named Zhang Li with immense knowledge of ancient history and archaeology. So I paid Wang Sheng Funeral Parlor a handsome amount to hire Zhang Li as my own consultant while I'm in town. จะจ้างจงหลีนี่เองนะครับผมโอเคอยากจะให้เขาไปเป็นที่ปรึกษาของฟาตุยเหรอ So you mean to say that this is work for the Wang Sheng Funeral Parlor, yes? บอกไปฮะ Well, ให้ระวังนิดนึง since it's work, I don't have a choice. A consultant of the Wang Sheng Funeral Parlor must respect their duty. Of course you would be such a reasonable man. Well then, let's head out now, shall we? Wait, if you are studying archaeology, can I go too? I am also a scholar in this field, so I can help. คนนี้ขอไปด้วยครับ That will give us a chance to continue the topic we were just discussing. Oh, and you should tag along too. ทำไงดี This เราก็ไม่ค่อยเข้าใจ experience เรื่อง may นะ be of help to you on your future adventure. It is a story from before the rise of the Seven. Although Okay. This is an archaeological expedition, not a tour group. That's too many people. But this friend of mine has a treasure-finding talent, surpassed by no one. It will surely be of great help to us. Oh? What talent? If my friend espies a treasure chest, they will absolutely find a way to open it. เนี่ยไพมอน That is quite enticing. All right then. Well, let's go. There's no time to waste. When the overlord of the vortex was crushed by the Jade Chamber recently, perhaps something of interest was washed ashore. เขาให้เราไปดูที่เทพแห่งกระแสน้ำวนนะครับว่ามีอะไรถูกฟัดขึ้น An ฝั่งบ้าง ancient ไหม artifact เราต้องไป would ดู be แถวฝั่งเหรอ good. Traces of ancient activity would be great, but a piece of the god's limb would be even better. Who มัน knows ต้องไปหาอะไร what แน่ๆเลยที่ surprises มันไม่ we ดี may find. ว้าวสำเร็จอ้าวเสร็จแล้วเหรอแค่นี้นะอ๋อยังนะครับได้รับเควสใหม่มาอีกเควสหนึ่งไปไหนอะไกลปะวาร์ปไปได้ไหมวาร์ปไปได้ไหมเฮ้ยอยู่ใกล้ที่วาร์ปเลยไม่ใช่ปัญหานะครับแล้วก็จัดการนะครับไปต่อไหนวะแค่นี้ This place looks so ordinary. Can we really find anything valuable here? เป็นคนชวนมา I don't mean the scenery, but rather that there should be something out of the ordinary. A big battle did just occur and all. Guyan Stone Forest is actually the perfect place to be, if you wish to learn about the gods or the history of the Archon War. Legend has it that Rex Lapis threw spears made of large rock into the sea here, piercing and crushing the overlord of the vortex. After many years of wind erosion, those stone spears have turned into the unique rock formations we see now. What we see now is just the part of them that remains. The stone spears hurled by Rex Lapis all those years ago were much greater, but due to the different angles they landed at, their large centers of mass, erosion by seawater, and years of gravity, many of them have been completely swallowed by the sea. So besides wind erosion, the initial collapsing of the stone spears also played a big part in the formation of Guyan Stone Forest. Well, a god able to fight one so powerful as Rex Lapis was certainly very strong in its own right. Indeed. This is where the value lies in research at Guyan Stone Forest. Most of the objects from that time were lost to the sea. But the gigantic waves created by the overlord of the vortex
have given those sunken objects a chance to see the light of day again. So you're saying that if we look carefully, we'll be able to get very, very rich. I mean, rich with archaeological knowledge and historical value, yes? That's all I seek in life. ดูท่าทางจะมาหาของนะครับ Well, since we brought so many people, I think it would be best to split up and look. Okay then, I will go with my friend here. Although I have a smattering of knowledge in various disciplines, ถ่อมตัว when ด้วย it นะฮะ comes to ถ่อมตัวด้วย archaeology, นะฮะเท่าตัว I เป็น can't compete เทพ with แห่งหิ the นนี่แหละ expert ฮะ here. ถ่อมตัวด้วยนะฮะ Me? What's the matter? This is your profession. Why are you so surprised? I get it. I'll escort him then. Okay. If we find anything valuable or rare, let's meet on the shore opposite from here. The ancient god probably left behind lots of elemental marks. Following them should make our search much easier. เชิดโอเคฮะไม่ค่อยชอบแถวนี้เท่าไหร่นะมีเหตุมีผลอยู่ Oz, reveal thyself! Fine, fine, go! No rest for the wicked. Animal test 6308. Ah! นี่ก็มันจะจมน้ำยังยืนได้อีกไปต่อชืบอ้าวมีด้วยเหรอโบราณวัตถุแถวนี้ Da da da! Stand clear! Squirrel, mark 2! Fine, fine, go! Guyan Stone Forest is a place where a god was defeated, and its remnants still affect the area to this day. ปกติไม่มีของอยู่ตรงนี้นะทำไมมีมาง่ายคือเราต้องไปหาให้หมดนะฮะ Jumpy, dumpy, go! Animal test 63. โอ้ยโดนลายเด้งเดี๋ยวเพื่อนส่งลิงก์มานะ Absorption test. Huh. เจอมอนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสงสัยยาวฮะเดี๋ยวก่อนนะStand clear. Oz, reveal thyself. Fine, fine, go! มาบอกว่าแถวนี้ใช่เหรอโอเคครับผมอยู่หลังหิน
ใช่ไหมอ้าวเจอไก่สองน่องอะไรอ๋อ Boing, boom! ไม่ว่ายข้ามไปเหรอเออสแกนหาต่อ See that object in the center? Perhaps it emits the remnant strength of the god. That would certainly attract him. The hydromanic monsters. อุ้ยโดนที1 ใน 3 I have a contract and must put my personal feelings aside. Go ahead. Defeat them and recover the relic. โดนอีกเว้ย Swirl, Mark 2! By royal decree! Absorption! Don't break my glasses! It's just a stone slab, but its design is quite unique. This should be enough to garner some information. Let's head back. อยู่ไหนเอ่ย You call yourself a scholar of archaeology? We all have our areas of expertise. I already tried very hard to explain. ทุกคนต่างมีสิ่งเหมือนทะเลาะกันนะครับผมก็อาจจะความเห็นไม่ตรงกันหรืออะไรอย่างนี้ This girl just keeps bragging about how she's an archaeologist, but she doesn't even know anything about the surrounding ruins. I even know more than her. She left me to rely solely on guessing, experience, to find anything valuable to take back. Ugh, what? I've just been researching the god of salt, so I'm not familiar with sea relics. Is that so strange? Mm, นะครับคือศึกษาเทพแห่งเกลือนะครับแต่ว่าไม่ได้ศึกษาทะเลมานะครับ And you kept asking about how much Mora everything is worth. Can the value of relics only be measured in Mora? คนหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าวัดกันที่คุณค่าทางจิตใจเนาะนะครับโมล่าเนี่ยเป็นเงินนะครับผมก็ไม่อยากให้ตัดสินที่ค่าของเงิน isn't measuring their value in Mora the easiest way? This also matches the traditions of Liyue, does it not? Now, calm down. No need to make a fuss. We were able to bring back some intriguing object. Oh, what a shame. These objects were indeed washed ashore by the Overlord of the Vortex, but they have nothing to do with the god. The stone slab we found, however, has a mysterious pattern and faint aura of divine power. Quick, give it to me. At least we didn't come for nothing. The power of the gods, yes! This is good. Oh, but these other objects are certainly worth a little something, right? It should be enough to cover the cost of hiring you. It's all mine. ต้องมีพลังของเทพอสูรแฝงอยู่ถึงมีราคาเหรอ Not at all. My quest to uncover the history of the god of salt is because history can tell us about culture and beliefs. But you're just trying to use archaeology to get rich. Nonsense! I'm a professional archaeology researcher from Snezhnaya. I swear, if I'm lying, may the Lord of Geo strike me down.
Oh, by the way, you probably don't want to sell that teacup. Oh? Why's that? That's not an ancient teacup. It's part of Ningguang's collection. It must have fallen here along with the Jade Chamber. So unless you want to mess with the แก้วของ cheese, หนิงกวงยังไม่แตกกันเนี่ยตกมาซะขนาดนั้น Ah, I see. What a shame. It was of such high quality, too. See? You do want to sell these objects! But so what? Why can't I pursue wealth both intellectual and material? Don't be so... All right, then. No need to stay here any longer. I'm rather quite intrigued by the God of Salt, too, actually. โอเคฮะย้ายที่ฮะ Let the show begin! ไหนก็มาแล้วฮะแวะเก็บด้วยไปซาวเทเรสนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋อดันนี้นึกออกแล้วนะครับวันก่อนผมก็มาสำรวจตรงนี้เหมือนกันก็คือหาทางลงดันเนี่ยไม่เจอครับผมคือมันจะเป็นวาร์ปนะครับก็คือเป็นดันอีกดันหนึ่งเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าลงไปไม่ได้นะครับผมรู้สึกเควสนี้จะทำให้การเปิดดันเจียนเนี้ยขึ้นมานะครับไปกันเลยครับผมเข้าใจแล้วน้องต้องสู้กับไอ้ตัวข้างหน้าอีกอะแน่ๆเลยไม่อยากไฟท์เลยนะฮะทีมไม่พร้อมโดน Animal test 6308. Midnight Phantasmagoria. Jumpy Dumpy Go. La la la. Ready, steady, go! Go, Barbara, go! Let the show begin! มา I heard that Salterai was once the home of the God of Salt's people. Therefore, there's sure to be loads of valuable relics nearby. according to legend, the people of the God of Salt, Havria, enjoyed prosperous lives under her protection. เทพแห่งเกลือนะครับผมเขาก็ปกป้องผู้คนเหมือนกัน But this legend has been around for ages. With the countless scrap collectors and treasure hoarders in the area, there probably aren't many valuable things left here. นะครับเนื่องจากเวลามันผ่านมาเยอะนะครับแล้วก็คงมีคนมาถลุงมันออกไปเรื่อยๆนะครับ Oh, that's just great. If I knew it was picked this About that, I know there's a ruin deep in this cave here. It's related to the god of salt, which is actually how the area originally got its name of Salterai. ซาลเทรายนะครับโอ้ However, ขออภัยครับ the ruin entrance has been sealed by a mysterious power. Nobody has been able to break the seal. นี่แหละผนึกนี้แหละครับตอนมาสำรวจผมก็เจอนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าไปยังไงนะครับก็เลยข้ามไปที่แท้มันก็คือเป็นของกิจกรรมนี้นี่เองนะครับจงลี่ต้องให้คนจงลี่มาน่าจะเป็นผนึกที่คุณจงลี่ผนึกไว้ I found a mechanism that seemed to be related to the seal, but
When I undid the mechanism, the seal wasn't affected at all. นักโบราณคดีคนนี้ปลดได้เหรอ So at the moment, the seal's origin and how to break it are very important topics in my research on the god of salt. I don't know. There's no concrete evidence. But I'm pretty sure the seal is meant to hide some kind of long-forgotten truth. การมีอยู่ของผนึกนะครับก็คือเป็นการปกปิดความจริงบางอย่าง The god of salt was a benevolent god, adored by the people, not to mention powerful. She wouldn't have any kind of shameful secrets to hide. คนนี้เขาเชื่อนะครับว่าเทพแห่งเกลือเป็นคนดีนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกัน ของจริงเป็นยังไง The one who wants to hide some truth is very possibly her killer, Morax. นะครับผมเขามองว่าเนี่ยครับเทพแห่งดินนี่แหละฮะคืออสูรครับ Who cares about all that? It sounds like countless treasures of the god of salt lie within this ruin, just waiting for someone to find them, right? ส่วนฟาตุยท่านนี้เขาก็สนใจแต่ของสมบัตินะครับ You weren't listening at all, were you? Even if there's a mountain of treasures inside, nobody can get in if the seal isn't broken. But we have the illustrious Mr. Zhongli with us. He looks like he knows just about everything. A little seal shouldn't be any trouble for him. เอาละครับงานเข้าจงลี่แล้วครับ This seal seems to be quite ancient. Even Mr. Zhongli... I may know something about it. What? ตกใจ Over the years, I've heard various rumors with bits of knowledge about seals. Although their references seem rather... Let's go take a look at the mechanism, Miss Wanyan. Okay, since Mr. Zhongli says so, follow me then. คุยกันเรื่องการปลดผนึกแล้วครับไปต่อครับผมไม่คิดว่าจะนานเหมือนกันนะฮะเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลย I'm fine. Let's dance! Here it is. There's some debris scattered here that, when put together, look like they definitely had to do with the god of salt. According to the inscription on the side, if one looks from a certain angle, the secret to the mechanism will be revealed. นี่ไงต้องเป็นจุดนี้ดิต้องให้มันตรงกันเหรอ See that? Although we activated the ไม่ได้มีแค่ mechanism, จุดเดียว nothing happened to the seal. โอเค That's because there's actually another mechanism that must be activated. ต้องทำพร้อมกันเหรอ Another? Let me lead the way from here. This place seems familiar. When I investigated the seal last time, I had someone with a vision accompany me. But when we lit up all the elemental monuments, nothing happened. That's because you don't just need to activate them at the same time, but in a certain order as well. Otherwise, the seal will not be broken. ต้องทำตามลำดับนะครับ The secret to this puzzle is hidden in the legends about the Archon War. Tianheng in the south, Yaoguang in the east, Jueyun in the west, Qingce in the north. All desolate and devoid of life. Liu is vast, yet even one haven is hard to find. ใต้ออกตกเหนือนะครับ To the north, Keyword. to the east. Do the people of Liyue always talk in riddles? Certainly you have. And the contents of this saint to provide a haven for her people. At that time, with the chaotic fires of war engulfing the land, even once, and that haven she eventually found is right. How sad then. In the end, this peaceful place was destroyed by Morax. Okay, enough with these ancient stories. Now that we have the clue, hurry up and break the seal. Tianheng in the south, Yaoguang in the east, Jueyun in the west, Qingce in the north. With this clue, you should be able to solve the puzzle.
ต้องกำจัดพวกนี้ก่อนเนาะ อู้แก Let the show begin. โอเคอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นนะนี่ไงเขาบอกจุดไฟอ่ะแต่มันนี้มันใช้สายฟ้าไม่ใช่เหรอคำแนะนำของคนในหน้าของจงลี่บอกว่าไงนะ บอกว่าไงนะลืม ไม่ใช่เหนือดิ ใช่ป่าวะ ขอร้องเถอะงั้นอยู่ไหนอะ Tianheng in the south, Yaoguang in the ใต้ออก east, ตกเหนือโอเค Jueyun โอ in เค the โอเคโอ west, เค Jingze in the north. The directions are the ใต้ clue. นะครับใต้ก็คืออันล่าง Give it ก่อน another นะครับ try. น่าจะใช่โอเคอย่างดีมีย้ำนะครับผมลืมแล้วใต้นะครับออกก็คือทางขวาเนาะออกนะครับตกนะครับผมฝั่งนี้เหนือนะครับก็คือบนนะครับผนึกเปิดแล้วนะครับผม The seal really was broken. Mr. Zhongli is indeed quite remarkable. It was nothing, really. ถ้าให้ผมเดานะจงลี่เนี่ยนะครับเป็นคน It's ทำผนึก time ไว้ that people learn the hidden truth โอเค lost to รีบไป time. รีบไปรีบไปตายละเดี๋ยวจมน้ำนะครับ กินอาหารก่อนอาหารวิ่งนะครับ 25% อันนี้ฟื้นฟูพลังกายเอาอันนี้แหละไม่เป็นไรเป็นไงบ้างโอเคครับ Before entering the ruin, I have a proposal that will help us prevent the kind of senseless arguing. Okay. Yeah, What is... hello. I propose you to agree upon a contract, stipulating that we alternate who gets claim to each treasure we encounter, with only one object permitted per claim. สลับกันเลือกสมบัตินะครับเลือกได้แค่คนละ Show my ครั้งละ1 ชิ้น sincerity. นะครับ I won't be taking any treasure. This will just be between you all. ไพมอนนี่ก็โด I นความโลภ don't เข้าครอบง agree. I mean, you want me to split the treasure with this amateur archaeologist? No, absolutely not. I don't agree either. He will only defile the precious relics left behind by the god of salt. I can't accept this. Well then, if the contract is not agreed upon,
I will no longer serve as your consultant on this expedition. You will have to rely on your own experience to find whatever treasures are hidden in this ruin, as well as traps. You have the audacity to demand this. Okay then. Even half of the treasure in the long-sealed ruin of the God of Salt. If you want me to agree upon this contract, so be it. I just have one request, Mr. Zhongli. If we discover the truth behind the God of Salt, you must judge it fairly, even if the truth harms Morax's image. ยังไงให้เล่าความจริงเหรอ I can accept this arrangement. โอเคครับคุณจงลี่เขายอมรับ Let's go. โอเคไปต่อครับตอนที่มันยังมีผนึกอยู่นะครับผมเห็นของนะครับที่อยู่ในนี้นะครับนี่ดอกไม้นะครับซึ่งอยากจะลงมาเก็บเนี่ยนะครับแต่ว่ามันลงไม่ได้มันติดผนึกอยู่อันนี้ก็เราเก็บอย่างสบายใจอันนี้อะไรเอ่ยนี่เห็นของไหมอีกอันนึงที่อื่นมีไหมเนี่ยบอกว่าคงไม่ได้มองข้ามอะไรไปนะมีอะไรไหมตรงนี้ไม่มียังไงเดี๋ยวนะอุ้ยBy royal decree. ลืมเดี๋ยวที่หลังสงสัยทำให้สุดปลายเดินขึ้นมาบังบ่อยเหลือเกินLa la la. เจออะไรบ่อยไม่มีไปต่อมีของให้เก็บอย่างเยอะแล้วก่อนอันนี้ไม่เปิดให้เข้าสแกนดูสักรอบนะครับเป็นแค่ดอกไม้ด้านหลังไม่น่ามีอะไรแล้วปะเฮ้ยนี่เจอพอดีขวาร้ายซ้ายดีนะครับเรามาทางซ้ายก่อนเนาะ
เฮ้ยมีของซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเราต้องไปมุมนู้นด้านบนเนาะโอเคเดี๋ยวเราเก็บของแถวนี้ก่อนลาลาลา ซ้ายเสร็จนะครับเมื่อกี้เห็นทางขวามีทางเดินไปเนาะดูทางขวาก่อนไม่มีแล้วว่ะ ตาตาตา มีอะไรอีกไหมมีแต่แอมเบอร์อะข้างบนมีอะไรไหมโอเค ไปต่อครับผม ไม่น่ามีอะไรละไปครับหุยใช้หินเหรอ เอาไงดี เฮ้ย ไม่ใช้หินอ่ะโอเค ใช้หินเหรอ ผมต้องไปเอาโนเอลมาล่ะ Oh, how exciting! ไม่มีทางเลือกนะครับ ไปต่อ คิดว่าต้องใช้หินเพราะว่าน่าจะมีกลไกบางอย่างที่ต้องใช้ธาตุพลังธาตุหินนะครับ เพื่อในการเปิดเนาะก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าไม่เพียงพอนะครับคงต้องเอาตัวละครตัวหลักมาทาวเวลเลอร์มา ปกติไม่อยากจะใช้ทาวเวลเลอร์เท่าไหร่เพราะว่าตัวของโนเอลมันใส่เกราะและฮิลได้ เป็นดาบใหญ่ด้วยนะครับโอ้ยนานเหลือเกินเอ้าคุณก็มีจงลี่ให้ผมอ่ะนี่คืออะไรรูปปั้นไม่ใช่ทำมาจากเกลือหรอกครับว้าว Are these statues? No. These are people. Duh. They were probably followers of the god of salt. How did they become this way? What in the world is hidden deep in this ruin? Oz, reveal thyself! Leave it up to me. La la la! I'll protect us! เหมือนจะให้เดี๋ยวใจเย็นลายเด้งจังเลยอ้าว Solidify! แล้วง่ายๆคือต้องใช้ทาวเวลเลอร์นะฮะหรือเปล่าเนี่ย Crumble! อ้าวโหย
เดี๋ยวนะขอผมดูก่อนนะครับใช้อาวุธอะไรอ่ะหอกนะครับอันนี้เลยนะครับน่าจะเป็นหอก5 ดาวเนาะ Vortex Vanquisher นะครับ Artifact ใช้อะไรเอ่ยเซตโนเบส4 อันโอเคหลักๆก็คือให้เราปีนเสาเนาะสมบัติชิ้นแรกขึ้นมา Look เนี่ย at this. It's filled. Just looks like a fancy salt holder. Seems like the god of salt was a god lacking in เท treasures. พแห่งเกลือคือเทพแห่งความจนนะ According to my knowledge, it's no ordinary vessel. Although it is only half full, it is also forever half full. That is to say, What? You're saying that even if I pour the salt out, the amount inside won't change? exactly. Able to produce สามารถ endless ผลิต salt. เกลือได้อย่างไม่มีกำหนด The god ไม่ of มีวันหมด salt. นะครับ Finally, after all that effort, I've found precious I just need to pour the endless salt into 1,000 or 10,000 bags. Hey, how can you use a relic of the god of salt for such a shallow pursuit? If Mr. Clement wants this salt chalice, then the next object we find will belong to Miss Wanyan, according to the Of course, as we agreed. But how can anything be worth more than this rare find? Since we have a contract, it's no use for me to fight with him. สัญญาเป็นสัญญาครับ Then ผ let's ม move on, shall we? La la la. Careful, Dusty, go! I will have order. โอ้โหเรียกอุกกาบาตมา By royal decree. เดี๋ยวนะ Rise! โดดลงไปได้ไหมเหมือนจะไม่ได้เนาะงั้นติดยังไงลงไปไม่ได้Solidify! ก็ผิดอะลุงนี้เอาทับเวลเลอร์มา Crumble! Quake! ติดไหมติดถึง อันนี้ถึงแล้ว นี่อะไรอ่ะ Just a simple ruler. It doesn't look to be worth เอ้ย anything. เดี๋ยวนี้ก็ดูถูกหมดทุกอย่างเลยเนาะ This, if I remember correctly, this is some kind of measuring tool. Indeed. But the god of salt imbued it with another power. When you stick this ruler in the ground, the surrounding area will become covered in salt, much like a rising tide cover. The deeper it is stuck in the ground, the more salt will appear.
It is a... That's even better than the salt chalice! Well then, according to our contract, the salt ruler goes to Miss Wanyan. No, unacceptable. I paid for and organized this entire expedition. Why should I get the short end of the stick? And this girl has been useless. Why would she get anything? So you are saying you want to break the contract? So what if I break it? Now that I've seen how the mechanisms in this ruin work, I no longer need you. นี่ฮะกะใช้ละทิ้งชัด Let's not forget who hired who here. Why should I let you make the rules? Because you agreed to a contract. Rex Lapis once said, ones who break their contracts shall suffer the wrath. That is one of your Liyue gods. I am from Snezhnaya. I will suffer the wrath of the rock. You may find it rather unpleasant. Pay your dues. Crumble! I must leave no stone unturned. Dumpty Dumpty go! Throw them all out! Rise! Order guide you. Rise! Time to clean up. Can't run from death. I shall confiscate your treasure as well. You are not worthy to continue any further into the ruin. Oh, darn you! ๆเรียบร้อยฮะ ไพมอนนี่ก็ใช่ Clement's wrongdoings, when people see the object of their dreams, how many are really able to control their ต่อห desire น้าสิ่งที่ต้อง and การ follow แล้ว the นะครับจะมีสัก contract? กี่คนนะครับที่สามารถสะกดความต้องการนะครับและทำตามสัญญาต่อไปได้ครับ I think we should be honest with each other now. เราเรื่องอะไรเหรอ That in truth, not a single member of this archaeological expedition came here for archaeology. Why do you say that? Miss, you lack even the most basic archaeological knowledge and can recognize naught but a few simple relics. However, you aren't interested in archaeology or relics. What you're really interested in is the god of salt. I believe those legends about the god of salt that you mentioned on the Pearl Galley are passed down between generations at Yinyuan Hall. Okay, that's enough. Sir, you are indeed a man of great knowledge and talents. I seem to have been right to seek you out once I plucked up my courage. แน่นอนฮะคนนี้เขาคือเทพ You're แห่ง right. หินฮะ I'm not a scholar of archaeology. I come from one of the 8 trades under the jurisdiction of the Chising, Yinyuan Hall of the salt industry. อ้าว Our ancestors were those protected by the god of salt all those years ago, when the Archon War engulfed the land in chaos. During the war, Morax assassinated our god out of envy for her power. He left us alone and lost in the world. We hate him! But this is Morax's Liyue after all. And its history is written as he wishes. นะครับผมเขามีความเชื่อนะครับว่าเมืองหลี่เย่นะครับผมได้ทำการแต่งเติมปรับแต่งประวัติศาสตร์นะครับ
เพื่อให้มันเป็นประโยชน์กับเมืองเยี่ยนี่แหละ So I seek proof of Morax's guilt. He has blood on his hands and cruelty in his heart. We agreed to a contract that we will face the truth head on, didn't we, Mr. Zhongli? You must judge this history fairly. Naturally, of course. But I must add, Liu is no longer Morax's Liu. Come with me. All the answers you seek lie ahead. เราจะได้รู้ความจริงแล้วครับ Let the show begin! La la la. ต้องไปจุดนั้นเหรอ แล้วเราจะไปได้อย่างไร แล้วก็เปลือยนะครับ อย่าโลภนะครับคุณจงรีบบอกเราแล้ว เพราะงั้นค่อยๆไปครับ ได้มั้ง Quake! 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 คลิกได้ มีอะไรอื่นอีกไหม โอ้โห มีมันอยู่ข้างในด้วยอ่ะไปลุย Jumpy jumpy go. Rise! Leave it all to me. I'll catch up. Jumpy jumpy go. อุ้ยก่อแตกป่ะก่อแตกป่ะ Rise! I will have order. จริงเลย25,000 24,000 Steady as stone. I'll protect us. Boing, boing, boing. Pew! โอเคเคลียร์หมด มีอะไรไหมไม่มี นี่อะไร น่าจะเป็นของชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง This is... ดาบ It's a broken sword. This is proof. This proves that the god of salt had to fight back. Fight back against the evil Morax. But sadly, the power of this sword surely is much greater than that of the salt chalice and salt ruler. If we can repair the sword, then we can show the world the mighty power of the god of salt. Two pieces of a broken sword. From an archaeological perspective, these are two separate relics. According to the contract, you can only claim one. Why? We were alternating claims to treasure, true, but Clement is no longer here. Yes, but the only one object per claim clause still holds true. You cannot take two relics at the same time. This logic! When there's a contract, nothing can be allowed to slide. If the contract is... No!
If I only take one half, then it can't be repaired, and the power of the god of salt cannot be restored. No matter what, I must be faithful to her. Even if it breaks the contract, I don't care. So you are already decided? That is to say, you consign yourself to suffer the wrath of the rock. That's okay. The god of salt gave up her life to protect her people. My sacrifice is nothing compared to that. เฮ้วิ Punish เขา me จะคามิ however คา you เซ่ want. Just let me take this proof of my faith. Perhaps that punishment would be easier for her. But as punishment, I will tell you the truth. เขาจะบอกความจริง Huh? The truth? You... Yes. The truth that I am about to tell you shall be your price to pay for breaking the contract. เอาละครับ เดี๋ยวนะครับต้องขอไป I'm นะเมื่อกี้ afraid เพิ่ to ง say that the สาย god ชา of ร์จออก salt, Havria, was not the powerful god you imagine her to be. Rather, she was a small and weak god who yielded to all other gods. When it จริ came งๆ to แล้วเป็น war, เทพที่อ่อนแอ she ที่สุด lost. นะครับ What? During the Archon War, the gods of this world used all their strength and cunning to vie for control of Tevat. But Havria instead chose to flee. She thought that by giving up before a fight could start, she could save herself and her people from the war.